egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagajo a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako. Voigo e branch ya Borabu ejuego toka Eyemo choki jauri. Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chokwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Nagosogere mwancho morigerere begetaseni Ndizi TV waire buyande onsia sogene tokoba gukubwatia emeroberi yaito kurwakete gwikira chinga kibune chirituko elimo lyo kalitegarete elinto nyara ko batokora omotenyi okabero mwaka bukirube na merongo ebere na nyaragire Ensa Eyemo yabono botuka sentunde ngo kwariga ni mwancho morigeto nyara ko batokosanga mana nganyare ko bagwateka kurwakete gwikira chinga kibuna echi chinga ki abariki baito amangana mayabagene tokoba kwebusura chinsa mo asekene kwane kinga banyale ko bako yasangireria umwancho murigeto nyara ko batokosanga amonaye namange to kwariganire ko renderi tangani pio mwancho murigeria tikato yanyore ase nchira yo gwenge kigima eoto kubasaba unabarai baino naende buna bakorera banyasai tafadhali inchwamo kwa olirie mugabano ito abarangeri moikaranse moichamo abapasta mona baraibe chikanise me county ya Kisii komera no mugavana Paul Simbarati asekerenga yokeanya maberera kisiasa. Wezi tukaingiza mikono mfukoni tukaweze kuchukua stakabadhi zake tuelewe kwamba anatoka wapi. Mubere bo musacha we miaka igatwa gotoke mambe alera sensema ya makutano bugatagati bu mucyo songo. We are destined not only to coexist peacefully as neighbors, but to also thrive vigorously as brothers. That is why we enjoy one of the oldest comprehensive. Ensa ya Kenya ne chikubwatira na monense ya Ethiopia sekerenga yo kwegendere kiuchumi okwaniro muraibwense William Ruto. Ayo amona yanda mango mwancho mo rigereria ngo kwarigania senchire wikarano nyora igona boko ya bwate gwetera se mitandao ya itoye kerero litangani pigwetera senchire ya Facebook na Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera se website ya www.ndizitv.net. Lydia Mose na era toko gwatera na monere korwa asomono be manyelio chinga kipetra mokera boiga gene toko bakwenekia kunago cheire go sechibicha amonelio kyago chera senchira yobo ikerano literana ngoro kwa Josephat Amisi na kwa ligantanyara kwa batugusanga amona ikuru muchakano goikera omoelio Amayia Eyemo yabono mugorobo mwancho muri alitukoria Jumatano nigago chaka kurase county ya Kisii sabateneli bechi kanisa na boigo aba pastor me county ya Kisii banyara koba bagokora egeikaro kya bene amono mugabona bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase amagajo ATC ekerenga ekeneno gukwanere gure chinchira baranyare koba bakwira nyanse gusegokora maberera akisiasa ya
banyare ko bakogendera sobwangiga ise yoboteneri bw'umugavana Paul Simbarati nonye nabo nigo Paul Simbarati anyara ko bagakwenekia ngana chikoba gakobakwanira ba MCA irinde banyara ko bagutuguterare engana iyenyare ko bekobekwa se bunge ye county yo yerengete komorusia abisi omokonyi bw'umugavana Robert Monda nigo boigo abateneri abo bechikanisa baliye irangamba chikoba bakwenekia ngabanyare ko bagosabiranie county ya Kisii ilinyara ko ba ngegotwara omurembe omurikyo itomirire mu manyi na nyara ko bagwikirana somo yegoyo na gutwariganira Robert Rokobatia buna enchere Eyemo yogokiania amaberera agesiasa ayabeire gakororekana Emeye county ya Kisii asamatuka bwangoiga bono nigo abarayi bechikanisa ao baumerana no mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati na gukora egeikaro eliogokwanira ebitambukiro bya bene ebyo biraire eliokugayana amanganayo abarayi abo nigo baenekianga county nigo eganeri amasabo asogokora chinguru chake moika ekyo kire Emeye county yaiga amangana akolekire Gusii ga nyonekero tarasobugambi igara kimuika amataba unale Eyemo getikuga iga ase county yeye kurukale bono narayo konyora akoleta chisegechi oguitana nebintu ebinke sana biteribia igo unabarandia ba bishop abateneri kanisa twatebire nga to understand kurwa samariko nga oyo no muikomobe nyachini tokurwania nalia magenderero atacho Gusii igo twatebire nga rasma torolenga tokoleta abakoleri banya sae abarabarai banyare gusabira county yetu n'ense yetu kera manyinga itekire abantu baumire na lazima tubwe chinguru cyomubisa na sensemo yaye omugavana Simba Arati nigo atebire na chikolenta abarayi bonsi amo asokwenekia bunango cya gukora bare siasa cyomurembe aseboigo ensemo yabo abarayi be kanisa nigo barua ekuratego cyase abarayi bonsi gocha kuigwera na gochamo asokoleta omurembe bambuli barandiaba bonsi lazima twisaransense n'abarayi bande toyiwanenga kitobokora siasa yetu ya Gusii ase abanyasiasa eoto kubasaba unabarayi baino na ende bunabakoleri banyasai tafadhali inchuamo twa bolirie mugabano ito abarangeri moikaranse moichamo moiwane amalika ngotebalenga let us come together reason together ekero abarayi bago ikaransa nabakonyora ngo solve mangana mangi bibaga toko insight abantu biba toko insight yoyo tokoleta wombochu wostutake kuna chamagoro yabarayi ikaransa mosolve mangana politically omugavana nigo abasabire aba MCA gocha gutigana no muswada bwo komorusia abisi omokonyi bwo mugavana Dr. Robert Monda elio gukwanira amangana yo alengete engane yo isiko ye assembly and entaito kubolia aba MCA baito nima yatenga mambineli tukobata ito ko ire vote elio kurusio mo deputy obisi kubasabanga so wanja kweno mwankunyara koranye teneni nyemo kunyetenenia tugambe toroli ogoseire umroli Dennis ogoseire osentugambe nere abali bande bonse bagoseire toro osentugambe tonyole solution ali egente kanye kego tenne assembly getenne senate nabo togo konya kurwalia diyote lyangoje kubalira bune kanisa nigo batebire buna mbaje kwaliganya amasabo ye county engima asamatuko alebosio elioko yesabira county ya Kisii elioko yikelia chinguru cyomosunte asebona yatigaire ase abarayi bonsi ochagwantirana no kwigwera oko igo buna batumishi bomonene twamuire nga tutwara litukolia amasabo togocha amo chikanisa cyospi abarandi bonspi chikanisa cyospi togocha amo tulere Nyasaye kera malikongo totebyale nga tusabe asomonene na turwase bibe tumuligererie igakuigwa masabaito na kubwenia ense Kisii county kwikebwene ntogo tigunyuma report ya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Biemono omurikyo itomirire mu manya soroboti rwa senchire yoboyi kiranto tegarite me county ya Kisii nigo omubere bwo musacha Eyemo bwe myaka igatwa
onyara koba gogotoka barabarene para asensemo ya makutano obogatigati omochio bosoka na onyana bonigo abanyanyimbo kurwa segetaseni ke abanyanyimbo ya Kisii Central onyara koba kurusio mobero uyu na koyoira gwikira senkendo ya Kisii Teaching and Referral no onyana bo nigo obotuki banyara kobo gochaka bene eliyo komanyikirete amakweli ya omosacha oyondemo Steven anyara koba gwikira na senseme yere gutwariganiria orobotiro kubatia Emambia ya rero ensemo ya makutano bosongo abamenyi n'abaiti nigo baichana nengana somo sacho yomo bwe myaka ya igatwato kenseme yo gasireti obogima bwaye twajire sayi mbura ara ture kurugutuko baro tabwatia mabo to mere mugaku igasirete nza bakubina sirete abakorange mbura ne motarite igoro ntoma iditi sasirete ngansanga bya sirete durabe ka tomenga nsoja sirete sangabi Nokosira kwa ndoko maiti buya one tu amarure sablo ntwa kumiri amaje na bamu tate igoro ndiko muna terekina ko manyanga inki kya muita ndoko muri rutu kumwa kya makweli nga kya kota kamobere akara ko muri rigana bako ranga kyanga kya ntando kita kyake wala amaje na muita igoro na sipa sinchire kya yo kora kya beke tchiro chimate samali tangoro kudensi ondieki chinomo na boda boda ngoro ndere pipita oni anabo ka saa 12 na nyoro montara irensa na ike customer na irana na kuminga nkikia bamoino ga na makoira na nyoranga no muntu kwete aino kerkende no muntu aino kerkende gaite tue aino kerkende ga ite into biaye bikamo bekasa mache bikamoita ntoko nyara komanya esekanira nya gutambua ngikiagera okwa korengana nake rutafiti yakorirwe korengana nabakwani basangana intwe nigo baerera buna okomanya asenya gusira ruete nigo yabeire getire kenene asebaganie serikali kwango yobotuki eliyo ya mate yaye enyare gotoka abo monta kwetega iga taramanyekana kayarwete koru na monto inyengenja kiyarenge bakanyare kana bako ocho gotoka iga kwete na nyoro monto ndrai mutambua twataka umokuna twabwa kumokuna asenge njaro twateketa basikali bacha bamokune tomo manye tomorige bakebinde babugate ningo tomo manye ningo kwete Ensa serikali yetu ya bosongo nyara gotokonya tonya komanya umuntu nga yarwete abande bagotebanga no arwete moina nga igasa mechange ko bogoderwa twachira komanya twanyorera abanyane bari bemechanga mamumaiti abande bagotebanga no arwete rogoroga iga stage rogoro n'abantu be stage ya babachira barigereri banyorera umuntu mamumaiti. Tungeomba serikali kwamba iweze kuja ili kaweze kutambua huu mwili ili tujue wenyewe ni wapi. Manake imetia woga sana, naona watu wanapita wanakuwa na woga, na tutaki woga huo, tunataka tufanye kazi kwa amani. Asekerige kageire no musacho yo kwengerwa na marua amone mbure nyinge yato botuko bwakya bosongo abantu nigo babori gukoira magoro make asa marua. Ikiwa ni pombe, tafadhali watu wapunguze pombe sasa hivi, manake pombe na mvua haiendi pamoja, pombe na maji haiendi pamoja. Sasa hivi watu wake maybe wanamtarajia kwamba atakuja na amefia hapa na hawana habari. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya makutano obogatagati bwa bosongo elietaliane Ndemo Steven. Chumo ligerere mbia mono morikyo ito Ndemo Steven asoroboti urwa senchira yobo ikera ntono gosemelenga obotukyo imbo chikobo kweneke ningikirete ogosiria obugima kwa omosacha Eyemo County ya Nyamira nigo omuroberio bwokora obochori bwabateneri ba ebyombe agose chichiro Eyemo County ya Nyamira bwanyara ko bokorekana litukolia lero ise kiombe kelia kya mwanya getinga bagokwana maiga yobochori bo nigo ababwata nikurwa se kiombe kyo nabali boigo bachoro banyara ko bakolie chira nagotabanga mbachiko bakweneke ngabanyara ko bakubwaterana amonabo bisa bubotenerwe county ya Nyamira elio kwene kiabuna chichiro chonsi chanyere kwa bachiko tingigwa na boigo kuimokia kerengo kyo gusangereria enibo ase county eyo abuna enchera yamo yo kwene kiabuna banyere kwa bagotingia anene ekerengo yechibesa se county ya Nyamira lero gatwa bwato bacholi bwamanya committee bechichiro ase Nyamira County twachora abarai bakoli present county ito yonsi buya ase sub county sana igo kere sub county na bayanyora chi representative
isatu na abang'ina bachorwa ororo na abagaka no disciples no nye marginalized bachorwa ororo egente kaneto bwente gukora no kubwaterana nabo bisabara ase account asoko nene ye account itu ya Nyamira igo mono to bwente kitoko bwaterana ebintu biria byabere bigoetigwa byaetigwa byakore gasi egere nario gutumana gutari koba gosekonye kumurungania sabantu igo neke nari gusaba so bwango ntumirane na bari bagusekanite ase account turua sega bano ito egere turua to konye Nyamira ito kibese kiri kigo sira gwetera asogo chogwa kibese kiri kigo sira gwetera abande batari go chogwa kibese kiri kigo sira gwetera kitari gwike county government tubwaterane egekogara kiombe kengerigere ki town chonse kire 72 kichiro chito kire 72 kerigere ringa na kirevenu ekurukorwo ainde mukigoro nario toranyora magendero ariangirwo gokoreka akoreka na se county ito Togosika mutu mwancho murigiranigo amariganio anyareko bagwikirana bene bosio bwetaro yomurai bwekiamagia ODM na boigo murai bwazimio Raila Odinga imeyorogongorwa gusiri tukoriange okwana mone chinyomba choboraria nigo monyakero bwekiama ekyogia ODM imeye county ya Kisii ondie kyokerosi anyareko bagakwene kiabuna nigo omurai oyo Raila Odinga rachiko bagotarera Ensa moya marani na boigo gocha sense moya magena chinga kiara chikobaga komera abarai na boigo hosira chinchera chamagendro imeyorogongo rwa Gusii Eyeiga abazamuro chegaiga no DM ya Kisii County kicha manchosi pigwa senyari bali masaba mpaka South Mugirango mpaka Bogetutu mpaka Machoge na boss barega ataka kumanya abantu ba Kisii County bose Gusii muna party leader ito Raila Amolo Odinga ngocha rega mambia ngocha gututarera na gukwana n'abantu ba Gusii Kisii County na Gusii as a whole na etareyo yego jawansera marani sa tatu ulikiroro yesisa tukiamandi na diawe kamarani amanya kurororo agende magena saa 6 amanya kuru magena akara kuru magena wono after that sta aweja na jambi bigo tukubuli abantu baitu wosipi pache marani magena na trajambi marani na magendera karoro asogo te kuigora ekio yer marani ya gachiriari by the right honorable Raila Amolo Odinga ne gavana ito Simbarati na uwango te kuwa manga na magenda bo bigo tukubuli abantu baitu bache in large numbers egere to korege kio igente kio kugore kio era to banyora sbako ni bintu banyora a modern market asbago de wa okore egasia so yogi ko sawa to amito kumbranje moche especially marani abantu marani igo o mungambia ko ko ikoro mungambia our excellency Barati na the right honorable prime minister Raila Amolo Odinga saa tatu mavi mono kumuranje asenge ete sejure kare tai tuwabasabire kumuranje gaki moji mapema kuwatentu Togosika muti omobunge bwe constituency ya Kitutu Chache South Anthony kibagenderi tukoria rero niganyara ko bagagutarera chiskuru asekerenga giyokomera na amuna abaterendi be chiskuru na baiboli rigo kwanerewe chinchira baranyara ko babagosira na gutingia kerengo gye chisemi ime constituency yaye litukoria rero niganyara ko bagwikira na
eskuru ya nyatieko na boigo eskuru ili nyagesai ase anyara koba gakoena na obasemi bwa bene na boigo korwa chinjera anyarire koba gakobeka buna enchera Eyemo yokoeneke buno nyare koba gosire birengo byechisemi ase constituency yae. Omoriki oito dipona sanya nagendeza kobaga kurigireria na gutwariganiria roboti uru chinga kirura nyare koba ange na ntonyare koba tugusanga naye omwanchua omorigereria turigereria yanda nyare koba korekana anene isko yorogongo rwa Gusii goritkoria rero omurai bwense daktari William Ruto anyara koba kumwarigania bene omo prime minister bwense ya Ethiopia Abiy Ahmed Ali ase enyomba yobora ya state house meyo mochi o Nairobi ekerenga gietaro ya Abiy mense ya Kenya no kwenekia buna banyare koba kobeka okobwatana ao ase Eyemo yogotinya obwamate obuyagati yense yo ya Kenya na boigo ense ya Ethiopia gago kwana nigo Ruto anyare koba gako gokero obwamate obuyo boigo banyare koba kweneki wagati yechinse jibere ase boigo abanyara koba bakwenekia aso kobeka chisei emeswada gose okobwatana okora chikoba kwenekia buna chinchera chobolendi na boigo obosombi no bonjoreria ichanyare koba chigotingiwa gati yechinse echo ibere. We are destined not only to coexist peacefully as neighbors, but to also thrive vigorously as brothers. That is why we enjoy one of the oldest comprehensive bilateral cooperation frameworks, which has anchored our interactions and underpinned our mutual intention to do more together. Your visit, my brother, Excellency, has reminded us of the deep foundations of the relations between our nations. It has motivated us to reflect on the implications of our shared destiny, encouraged us to do our part to ensure that we find our space in the regional, continental, and global quest for prosperity, and inspire us to proceed with urgent and resolve challenges while exploiting the opportunities before us. I believe that we are now ready to take the next step in making Kenya-Ethiopia partnership a beacon of transformative possibility and a force of good in our region and in our continent. Recalling our discussions and reflecting on the instruments we have developed, as well as the business transacted on our behalf by senior officials at the Commission, there is reason for us to be confident that Kenya and Ethiopia are moving together in the spirit of fraternity, solidarity, and strategic partnership to actualize the immense possibilities that lie before us for peace and security, as well as economic transformation and shared prosperity between our people. I am delighted to have this opportunity to welcome and host a dear brother, friendly neighbor, and a strong partner. Your presence today gives me great joy and hope for a brighter tomorrow. For this, I am very Asense moya enigo prime minister ibwense Ethiopia Abiy Ahmed anyara koba gako kirabo igo bwamate obyo bwanyare koba bokorokana gatiense Ethiopia na Kenya na boigo kolia chira ngamba chikoba bakwenekia buna ense Ethiopia nyale koba gekobwatirana amonense ya Kenya lyogotingia uchumi wechinse chibere. Is a demonstration that these two countries doesn't have any baggage to strengthen our relationship, also to go forward in multifaceted and ambitious economic plan that both countries has. The relationship between the two countries will also be a role model for others to follow and to work hand in hand to liberate Africa, not only politically, but also
economically. We are delighted to be here. We're enjoying all our discussions. President William Ruto is playing a great role on sustaining, realizing peace and security in our region. We've been discussing, half of our discussion was focused on how we can sustain peace and security in our region, which is the most important element for our economic endeavors. I hope after this visit, everyone, including the people of Ethiopia, the people of Kenya, and other neighbors, will understand the benefit of a strong relationship on elevating the life of poor citizens in both countries. We have lots of problems in our region. We have lots of problems both in Ethiopia and Kenya. Mwanchumu ligirelia roboti ururuayo mu Prime Minister kurwa sense Ethiopia no tugwakira musmari Amayia Ensa Eyemo yabo no botuko tugwakira mbia mona senjo kwereli bageri kweneka kwanyara ko bogosanga amana intu Amayia na bigo emero belio anyura na bigo gotubwate gweterase emitanda yote ya Facebook, YouTube na bigo gweterase website ya itolio nyara ko bakwenekia buna chibicha malero chago chira senchire boikaraniga korokwa Petra mukira chinga Lydia Mose nyara ko bakwenekia buna go chere gweterase umunwa bimanyiriritira ngoro kwa Josephat Amisi na kwariganire gose nakoganirie oborigereria obuya bwemoroberie kubwatya ngomera natore amana ijisato asoko manyaya amana yanda manke to kwariganite kurwa semesa jaito ya maya.